Saudara, angin kencang menerjang 8 kecamatan di Temanggung, Jawa Tengah. Akibatnya puluhan rumah rusak. Angin kencang melanda wilayah lereng Gunung Sindoro. Atap rumah berterbangan. Sebanyak 20 rumah mengalami kerusakan pada bagian atap. Bahkan satu rumah diantaranya mengalami kerusakan parah. Warga pun membenahi rumah yang rusak. BPBD juga masih menginventarisasi dampak angin kencang tersebut. Temanggung badai. Selain rumah, sejumlah sepeda motor juga ambruk. Dari data sementara yang dihimpun BPBD Temanggung, angin kencang melanda 31 titik yang tersebar di 8 kecamatan, yakni Gledung, Parakan, Bulu, Bansari, Kedu, Ngadirejo, Candiroto, dan Wonoboyo. Temanggung badai. Terhitung di kami ada 8 kecamatan dan terdapat pada 31 titik untuk hari Jumat kemarin kita menangani ada 16 titik dan hari ini terbagi dalam 2 tim, yang hari ini ada 3 tim dengan 15 lokasi.